Mbita ya vovo yi dlele tinyenyetsa makovongo makhwita nhlavela mutwa wu ri nengeni a ku ndzi rhandzile bofu a ko va yena ntombi ya milorho ya mina ndzi yi rhandza ndzi nga pimi ndzi kanakana loko ndzi ku n'wi khumbu ndzi n'wi tshembisa tilo ni misava a pfumela a nga ndzi khomisi tingana hi va vuxaka bya nari byi hlanganeke exifuveni swa ku vukosi i mbera a ndzi dzungudza nhloko ndzi ba ehansi a ndzi lo teka yona mbilu ndzi nyikela a ndzi endla timhaka ta vatswatsi ndzi ri ricece. Swa ku kwembe ro hiwa a ri na murhu a ndzi nga swi tivi a hi ri tshama hi ri swin'we nkarhi ni nkarhi a hi tshembana hi nga kanakani vo tala a va tsakisa hi rirhandzu ra hina a hi khensa nseketelo wa vona. Swiluva a ku ri swiluva hi tshembisana tilo ni misava onge i dzukwana pini. Lowa ntombi a swi tikomba onge a nga tsaki loko riqingho rakwe ri rila hi ri swin'we. Ndzi kanya mbilu ndzi vutisa kambe ku pfumala angulo. Angulo ya kona yi tiva hi yena n'wini. Xi nga mbilwini yakwe xi tiva hi yena n'wini. Ku lo fika siku na nkarhi a ndzi sandza ndzi nga onhaka. Ndzi teka riqingho ndzi n'wi bela rona ku pfumala angulo. Ndzi vilela ndzi vilela. Minkarhi yin'wana a ndzi ehleketa onge i ntombi leyi hi nga na vumundzuku swin'we. Yin'wana minkarhi a ndzi ku ko va mhunti yo tlulatlula mangule u ta hi khoma. Kambe ha ndzi tsandzekile ku ta hi khoma. Ndzi ri hi mpfundla ndzi phasa yona nghala. Ndzo namba ndzi teka riendzo ndzo vona a tekile hi jaha rin'wanyana. Ndzi pfula mahlo ndzi ehleketa onge ndzo lorha. Ndzi vutisa vanghana va ndzi chavelela. Ndzi nga pfumeli leswaku swa humelela. Ndzi ku ndzi landza ntombi ya mina. Lowa jaha a ndzi ba hi mali a ku a ndzi nchumu. Ku tisola ku ri ku tisola. Vutomi a byi sungule no bava tanihi nyongwa ya nyuxi. Yi famba ntombi ya mina na jaha rakwe. Hello, mbita ya vovo yi dlele tinyenyetsa makovongo makhwita nhlavela mutwa wu ri nengeni a ku mi nga rivali ku subscribe eka my YouTube channel MVT Kanumba Chabalala. Guys, eka Instagram ku na delay a ku fanele ku ri MVT Kanumba Chabalala, but unfortunately ta cinca after 14 days. I think in Berlin. So kuta sweswi at the moment it's Kanumba the poet. Kanumba the poet, don't forget Kanumba the poet. Kona eka Instagram MVT Kanumba Chabalala. Mi nga rivali ku share mi tlhela mi reacta. Mi invite more friends hi ta kurisa channel ya wena. MVT Kanumba Chabalala. Xin'wana xa kona mi nga rivali ku faka ti-mask everywhere you go. Mi ti sanitizer mi hlamba mavoko. Mi ti protecta. Together we can beat this thing. Coronavirus is real, guys. Mbita ya vovo yi tlele tinyenyetsa.